Hi rais, silo ngo dekhuai bipé, ratipua dab danna ngo silo barisop gídung, barisop okokko dusin nolum dekhuai bipé, hit katoka. Pétto, idé pétto kudusém ngolu appuném punmomapé, ngolu bugé bugel kodo. Orké idé bí kato tuleyé, tuleyé majotdo jilimiliyé malbo gídung. Orké idé nai blel métung phul alugutiyé. Kato kadé kangkanaksin aluguti pumé pumé yo lidak idé aluguti jatsé. Orké idé kato idé lauém létung. Lau kudusé aren lau dé idé. Orké idé ajjo ajjo ni idé lau au dé. Kangkano dé. Odok majodé do kumurang au émsin létung. Idé kato kumurang. Appa uké idubo. Odok idémpé motor mangém pidla matubong idé. Kato. Jilmili kídísém ngolu pinmang, agé sasullung jilmili sém. Idémsin bugel ngolu kodo. Kato ngo ajjo ginbom dungku. Orké idémpé kobiyém leda. Kobi puliyém idémpé parida katoka régama. Sémpé kobi puliyém paripodo, odokképak kobiyém ledo. Idé lekané dubong, kato dé kangkanaksin. Orké idé marsa sém appun sém punnam dém kalapé ngo video ém toto. Kangkannagai marsa sé. Orké idé begena puliyém sémpé parida ngoluké. Idé gul begenangé, aren begena, kurua begenangé. Idé begenangé bitpillok paril matung ngoluké. Idé katoka, idémbo lepé émnaku. Idé kabek dai régama. Sémpé ngolu first pé ngolu paripodo. Begena hok, kobi hok, mursu hok, sémpé ajjo beti auém gégela ngolu parido. Orokké jal ba jikunu poltiném yetkap líkdo. Jate péttangé danga lamai pamokém tíla dopak lamai pémna. Orokké idé kato. Speed pé ngo video sém tobatto ajjoko. Orokké idé omitangé. Omitangé derai dung. Orokké tongge mabong adék líkko. Idé aliyé, ali sém si ungel kodong ngolu.